Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Nah, di channel aku ini aku bakal bikin tentang squishy defected. Jadi di sini aku mau kasih lihat kalian squishy aku yang defect dan cuman aku mau kasih lihat kalian cuman 3 doang. Dan di sini sekaligus aku mau tambahin itu squishy bukan slam kayak dandanan gitu, berdandan dan simple. Kita mulai aja, let's get started. Jadi yang defect yang pertama itu yang paling defect yaitu ini. Tada, itu sudah defect banget, dan ini sudah defect karena nggak ada lagi. Aku nggak tahu ini kemana, dan ini tuh sudah defect. Di ininya sebenarnya defect, cuman aku robek aja. Dan ini tuh sudah kotor banget dan buruk banget. Ini tidur. Jadi, nah yang kedua itu yang paling aku nih, itu lebar banget defective. Yang ini tuh kayak mau kebelah dua sudah gitu. Tuh. Dan di sini tuh sebenarnya sudah ada defect. Tuh. Dan di sini juga tuh. Kalian bisa lihat sendiri. Dan di sini. Tuh. Oke, tapi ini tetap slow dan wangi. Dan next yang ini lagi mini squishy, dan ini ada adik aku, dan oh my god, dan ini mini squishy. Mini squishy. Dan aku mau buka. Ini sebenarnya kayak nggak terlalu defect gitu, nggak terlalu kelihatan kan yang mana defect yang mana enggak. Nah yang defect itu yaitu yang defect. Nah jadi ini dia my squishy defect aku. Dan next yaitu aku bilang tadi make up. Jadi sini tuh aku punya peralatan make up. Dan aku mau peralatan make upnya tuh yang simple aja. Kok ada squishy aku sih? Ini belum ada defect, cuman kotor. Dan next, nah di sini aku perlukan makeover yang bubuk seperti ini. Ini dia makeover. Dan next yaitu ini dia tuh selebar ini. Sama si dua. Mati bun. Ini dia simple banget, dan kita tinggal kasih gini doang. Nah ini tuh kayak make up simple aku, karena kan masih kayak gitu remaja-remaja gitu, jadi nggak terlalu pakai yang berdandan minor gitu. Nah ini tuh nggak terlalu. Guys, kalau kalian mau duet kesayangan kalian bisa aja. Nanti aku habis setelah ini aku mau kasih tahu kalian bagaimana cara berduet dengan yang kalian suka gitu, dengan yang kalian banggakan. Seperti aku, kalian buka aja muskil aku yang bernama Tika_Sartika. Ya, Tika_Sartika. Kalian buka aja muskil aku sudah. Aku berduet dengan Reza Saputra sama Amri. Aku guys sama si Jua terus. Dan aku nggak mau berduet lagi sama Fashar. Siapa tuh? Aca. Nah jadi setelah itu kalian bisa memakai Besarnya lubangnya Tika. Aku mau memakai pupur baby. Setelah itu kalian bisa memakai pupur baby. Oke. Yang makeovernya tadi tuh lumayan mahal ya. Habis potong rambut. Nah ini make up aku simple banget. Jangan lupa juga leher kalian kasih ya. Nah next yaitu, dan next yang tadi itu ada ngasih kayak kertas gitu. Nah guys,
Nah guys, ini sudah seperti ini, dan ini aku mau kasih ke sini, pokoknya itu. Jadi ini aja make up simple aku. Jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. Nanti aku tulis di description